Jadi perlehat itu tanya tertanam dalam dada anak mit heboh ilmu. Yang pertama ilmu fikah duglah farduin, kedua ilmu tasawuf duglah farduin, ketiga ilmu tauhid duglah farduin. Nyal hebohnya haji hanan. Hanjut fikah tok hana tauhid tasawuf, hanjut tauhid tasawuf tok hana fikah, hanjut fikah tauhid hana tasawuf. Pokok jin hebohnya benar dalam dada ini. Dari anak ni tertanam matayan sampai budaya karayu sampai uluha sabar natayan berlaku. Apabila jino hana tajuk pendidikan, hana tajuk budaya pendidikan daya, nyan anak budaya tinggalnya hana puhara. Nyan iji ku yang idingo laju kakunya diterima. Tapi menyona tajuk pendidikan daya, daya hana kepurna tauhid ahli sunnah wal jamaah. Na purna fikah bermadhab Syafi'i, na purna tasawuf bermadhab Imam Ghazali atau Syekh Junaid Al-Baghdadi, na purna tauhid badaya madhab yaitu Abu Hasan Al-Asy'ari. Nyan apabila kali tertanam matanya dalam dada ini sehingga ho mantang ija ane budaya wate iti ilmu go wate paso ideologi go kanangan itari kanangan itu. Tapi meyohana sama sekali hana pun coba-coba anu ya'juj pedi apabila heboh ilmiah hana dalam dada nyo lumpegah kejadian kejadian ini hana lumpegah kampung tu ide daerah ni karena dino katruh tingkat aliran je kubah puasa bago je kubah puasa bago aliran walaupun adanya hana ramai orang itu yang perahu cuman anak mi hana dasar ilmu agama hana dasar heboh bunuh yang terpegah bunuh dan dadai ipate ode urupura alirannya wate bulin puasa mesti lom puasa ro nang kuimun puasa sama-sama puasa dua nyan ilmu mesti lom pajehu puasa lom puasa ro kuni lu dong koi mum nan puasa dong kubah puasa lu ya aju jut nak keleron yang berarti puasa lu kabar lu bedah lu wa baju hubung dua gatrop yang rukuk dua bak nanti ya jolo koi mum puasa buno kalau jolo goi yang kana lu puasa balu cara joli tegolong ipeh demu tegolong ya dan masa lelong kubah puasa baru ni bunuh basurah pohut leh murid dalam nunjuk kaji kita nyan kabat tu kira nyan kana alirannya ni di daerah tu yang tiga lung begah bahaya dia teman pun naur ikut dumur ikut apalagi napeng lo so yang teng tamang ni peng hai urang tanya obat ilia ada pegah dia kubah puasa bangun dum hanjir kubah tahu begitu apalagi dia kubah bangun peng long na anu yang kembahaya nyo baju ibu dama ada go maka untuk keselamatan anu kalah tabuh jalan tok badaya lain hana cerita selamat tidak ada dia aju berangkah apabila hana tertanam hebohnya dalam dada anu yang hana puhara selamat teman so tukang tanam yang kubadaya pet memeh binam badaya insyaallah nyan bahagia anu dunia dan akhirat.